ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯆꯄꯤꯇꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯊꯤꯖꯗꯣꯔꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯒꯥꯗꯧ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯥꯔꯠ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯇꯣꯜꯖꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯏꯕꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯂꯤ ꯀꯟꯍꯥꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯣꯛꯇꯦꯗ ꯏꯀꯟꯗ ꯀꯟꯕ ꯏꯊꯣꯠꯇ ꯊꯣꯠꯄ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯃꯨꯔꯂꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇꯔꯥ. My name is Shitaljit. Today I am going to recite my great-grandfather R.K. Shitaljit Singh poem Olba. Onthoknasu haina takhraboy he miyoiba nitigi thokli ayukta numit sandhyada thamil awabatana nitigi ori miyoiba aigidi. Thank you. Kurumdari ay maming dodulum nang kawi ay kakatel siyang metay bini. Ay papa maming yumnam Joy Kumar Singh kawi mama maming R.K. Minati Devi kawi akoy gi Egadaw Puren R.K. Shitaljit Singh na ibiramba sayeng maming ay nang. Kuirinay tadaba na pao adubu kaudinay ng Cebu bidhi karam saramba ay nang ay hana laynaba kwaregi chawban nang. Nahak oiri nang khwaidagi pikpa ay haktana oiri ay. Thank you. My name is Rajkumar Rana and I'm going to recite my great-grandfather R.K. Shitaljit Singh poem Nungai Thokpa. Mi oina pokpa mapok asi fana dum nungaida amoksu kapi amoksu i fana dum nungaida. Thank you. Hama matada khoiromjari aigi ming Rajkumari banisna khoigi ngasi aina thijagadriba sayeng asigi mami lal honam daida hairiba sayeng asi akhoigi agaido Rajkumar Shitaljit na iramba adu umba sayeng adudagi mati karadam khacharaga tuwan tawzaki baksillalami arjun gi thama mai thomdu uramini mahangna wakhan gumdan du matau adu ubada kari tori haiduna azulrom do onduna hanglamini krishnana kari matau ko bagi nangna tauri matasi landa tauba laklaga cinta purri basi kaurabra nahaku kheti sagi nangidi lan tauba na thoni lan pamba kheti ni haksang dani mangdoba lengdabani atmadi phiman thare hairaga laida phino hombadi thajadre hairaga tawni ya haigini sirabadi pokpani poklabadi sibani soidraba thabakku thaudoklaba adubu kari khaluribano panglaba nahaku hogaloda thunama paikhaloni gandhibar mina kire hairani michatro pamdra lamboi tuboi oigesu yumbanjona oyoni pijetana yadini puningdana maruni hokrama pokhangido kawramaleng hakti dharma mangdawa dharma kali hakti papisina otpada sadhusina kwabada miram lenda kumduna sadhusina kalida thaunai danga ihangni thaunai singna sabani tawdrabadi asumna phamduna loina leirani thabukta tawba mahei thegidabani nangdi sujabatani aina sinthadibani saba thakpa apumba koi pasaba khibikta ningu aigi ngaktani kopigini napapto gyan leibada maliba gyan irei leitana siba sangba naidini atma nangi khalunu thabak chawba tawbana gyan leiba ngaktana ai pu phange yadini tui marakta leptuna bhakti kapamiduna phangi soidana aihaku thammayibani aihakna wang khwaidagi wangna nahaku dharma kumba thadu aingonda changjongni pap kumba kopini arembada warunu yam kurimjat